Atrapado en un mundo de sueños, desesperado tratando de encontrarte. Busco los reflejos, las sombras que dejas tras de ti. Lejos ya te encuentras y vivo tan solo apegado a la memoria de lo que fue el tiempo que compartimos en mis noches más oscuras. Pero mi amor me resulta inapagable, el dolor es incesante, mi deseo encontrarme junto a ti una vez más. Me es imposible encontrar la claridad cuando tan solo caigo bajo los mismos pasos. Los temores me resultan indetenibles sin ti a la cercanía, el frío me congela y la lluvia incesantemente me detiene. El barro se ha sentado, las lágrimas han caído, la habitación es la misma y no encuentra diferencia ante la falta de un rasgo de cariño. Un abandono total, sin respuesta, un amor que me resulta eterno e inolvidable. En tu voz todavía encuentro los restos de lo que es el futuro de una vida que me resulta tan cercana pero lejana a la vez. En memorias que ya me resultan inexistentes, habitan las historias que deseo repetir una y otra vez en mi mente, viviendo en lo que pudo ser, de un reflejo que en el mar tan solo encuentro cada amanecer. Busco entre el anochecer las luces que alguna vez nos guiaron juntos, pero solo encuentro las lágrimas que han caído, restos de mí, pedazos que se quiebran, un corazón que se despedaza y no encuentra paz. Me resulta pues inconcebible ante este amor que siento por ti, tal como una llama viviendo de las cenizas que van restando, expandiéndose más y más. Si tuviera que entregar la totalidad del tiempo, mi cuerpo sin carencia alguna, mis pensamientos hacia ti, que fuera pues así, donde encontrara mi fin, habitaría pues la mayor alegría ante la existencia, aunque sea de un minuto en tu compañía, sea pues en mis sueños donde mis lágrimas vuelven a caer ante la posibilidad de poder observar tu rostro, acariciar tu pelo como si a la lejanía una vez más me percibieras, encontrar en las caricias el amor que resulta eterno. Quizás en el tácito propio podría describir los sentimientos que envuelven mi corazón, tal como un cuento que se relata por centenios y no se pierde, aferrándose a mi entidad por completo. No hay presencia de vida a tu lejanía y aunque me resulte forzado el habitar de tal manera, me es inviable. ¿Cómo encontraré pues respiro? Ante esta obcecada sensación que me resulta ingobernable, incontrolable, inapagable pero entendible, no hay más que los años que se sienten que se pierden a tu lejanía, malgastándose y agotándose, dañando mi cuerpo. Aún así aquí me encuentro de pie a la espera de tu llegada como acordamos. Y si de esta no fuera, correré, aunque los temores me detengan, saltaré, aunque las cadenas me aten, amaré, aunque mi corazón se encuentre roto, te abrazaré, aunque mis brazos no puedan sentir más, sean la compañía momentánea que puede ser esta vida o la eternidad de los cielos, tanto como las historias que relatan los amaneceres, tal como el sol, la luna, el cielo encontrará su lugar ante cualquier momento del día para compartir aunque sea unos segundos de claridad. Y expresarte una vez más lo mucho que te he amado, los sentimientos que aparentan ser tan lejanos, las carencias de descripción que se omiten ante los silencios que hablan más de lo que pensamos. Fuera necesario de cuántas letras habiten, cuántos colores existan, cuántas armonías se toquen o incluso tu propia voz, me faltarían más para poder hacerte entender los sentimientos que pueden llegar a atravesar por mi cuerpo. Y aunque su apariencia pueda parecer irreal, es el hecho de la posibilidad de lo que me mantiene en pie cada día, las pistas que se revelan tras la situación, los detalles que forman la obra de arte. Se ha vivido en tanto temor que se ha olvidado el hecho de la propia vida, la posibilidad de encontrar la belleza, sea cual sea la situación, compartiendo el cielo, la tierra y el horizonte entre nuestros silencios y las palabras, las armonías que alegran nuestro corazón sin importar de la distancia, resultando en la mayor de las cercanías. No hay que detenga una pasión iniciada desde el fervor de la esperanza, proveniente de la pureza de un corazón que arde en fuegos inapagables, anhelos que resultan inolvidables, deseos que regresan una y otra vez a mi mente. Perdería la coherencia, aún así, pero el hecho de que mi corazón todavía late me hace correr kilómetros más. La temporalidad no es más que un limitante que se pierde con facilidad ante los sentimientos que puedan llegar a habitar. Compartir un cielo aunque sea entrega la tranquilidad suficiente que todavía respiramos el mismo aire, sea desde la lejanía del mar, cuando observamos al horizonte compartimos aquellos anhelos que entregamos, pensamientos que se pierden, sentimientos que se entregan y lágrimas que caen para cimentar las flores que en sus raíces fuertes
fuertes resisten, avanzando hacia el cielo y tocando la tierra a su vez, siempre cercano hacia la luz, siempre cercano hacia ti una vez más. Las lágrimas salen de la fortaleza que es necesaria para poder cruzar estos mares una vez más. La imposibilidad será desconocida, el temor será constante, la valentía se ha aferrado. Que no haya incertidumbre, nos encontramos vivos después de todo, aquí estamos. Finalmente en compañía de la luna, las luces y el sol, la vida una vez más nos ha entregado la posibilidad de encontrarnos ante la compañía de la aventura en la que habitamos. Que no haya incertidumbre pues, el día una vez más se ha presentado, encontrando las posibilidades, las historias que relataremos en un futuro, pero siempre viviendo el presente que siempre hemos anhelado, aquel que habita en las miradas de tus ojos, la belleza de tus sentimientos, la fuerza de tu voz y la pasión de tu corazón. Ya no hay temores, ya no hay dudas, ya no hay desconocimiento que habita hacia el futuro ante la claridad de nuestros corazones. Aquí ya nacida de la pasión entre los sentimientos que llegan a florecer entre los amaneceres, llegando hacia los atardeceres para sorprender con las historias que se comparten entre las palabras, pequeños detalles en los que habitan las diferencias, tal como un ave que toca el cielo ante las aventuras que se encuentra, extendiendo sus alas hacia el horizonte en búsqueda de las palabras que se fueron entregadas, las pasiones que enamoran, los sentimientos imperdibles, las ideas que se aferran, aferrándose a nuestro cuerpo, dirigiéndonos hacia el futuro lentamente, desarrollándose con el paso de los días. Es el hecho de la posibilidad de compartir la belleza de un día lo que hace mantener la voluntad ante las mayores oscuridades, las posibilidades que se extienden hacia los cielos, a las incertidumbres que se convierten en las historias que se relatan, los temores que se pierden ante la valentía, llegando a formar así la obra de arte que se extiende desde la raíz de las flores hasta los cielos más lejanos, sorprendiéndonos cada día con la posibilidad de una nueva aventura a vivir. Ya no hay incertidumbre que viva, ya no hay temor que se aferre, ya no hay dudas que nos detengan, no hay más que vida a la cual aferrarse. Se pierde con facilidad la frustración ante la fortaleza proveniente de nuestros sentimientos, los deseos más profundos de nuestros pensamientos, aquellos de pureza provenientes de nuestra alma. Se pierde así el temor una vez más, avanzando bajo la voluntad de una promesa realizada hacia las luces de la oscuridad, aquellas en compañía de la luna, que nos relatan las historias que apasionan nuestros corazones. Compartimos el sol cada mañana y ello será de agradecer bajo cada instancia que habite. Será del futuro aquello que deseo, de una vez más habitar bajo esas instancias que tanto he anhelado. La posibilidad de ahora sí compartir junto a tu mano las aventuras que puedan llegar a habitar, lo desconocido que se extiende hacia nosotros, tal como el amor que habita en un corazón vivo, anhelando las historias del mañana, tanto como viviendo aquellas del hoy, proveniente de las pasiones tan anheladas y deseadas, los pensamientos que se aferran pero sueltan con facilidad al darnos cuenta de que respiramos. Estamos vivos y lo seguiremos estando, sin importar de la fragilidad que pueda llegar a habitar. Nos encontramos en la aventura tan desconocida y maravillante que jamás pensaríamos. La aventura que se extiende hacia nosotros como si de un pétalo se tratara, cimentando así nuevas flores a ser entregadas. Tal como la belleza que encuentro en tu rostro, que apasiona mi corazón ante los deseos infinitos. Sea cual sea el destino, es la posibilidad de habitar junto a ti lo que me entrega la fortaleza suficiente para vivir. Aquello que me mantiene en pie a pesar de lo desconocido, lo que me apasiona en cada instancia, haciendo de estas historias nuevamente aquello que compartimos en los silencios, sea a través de la distancia, del mar que habite, de los tiempos cambiantes. Una vez más te podré observar. Viviendo apasionado, y aunque todo encuentre su final algún día, es el hecho de habitar en esta posibilidad lo que me entrega la mayor alegría, siendo la aventura que siempre he anhelado, la que me apasiona y alegra, y llena de sentimientos hacia ti, en las armonías que apasionan mi corazón, la voz que mantiene su fortaleza y encuentra su camino hacia mi corazón en cada segundo. Una vez más aquí nos encontramos, habito junto a ti en tu compañía a la distancia, pero con la fortaleza que me mantiene vivo.